Кавказ ажәларқәа реиҩызара «Ахраҿа» ҳәа хьӡыс изауз аҭыԥҳацәа рыбжьара раԥхьатәи иаарту амҵәышәымпылтә турнир аартра мҩаԥысит. Ари аицлабра еизнагеит аҭыԥантәи акомандақәа хԥа, иара убас Донецк, Краснодар, Ҟарачы-Черқьесктәи аспортсменцәа. Ақәыԥшцәа ирыдырныҳәаларц еизеит амҵәышәымпыл афедерациа аиҳабыра, Аԥсны аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы, аспорттә еилазаара асасцәа. Ҳара ҳкомандақәа хԥа ауп абра Аԥснытәи акомандақәа еизго, спортшколатәи акоманда, еизго акомандақәа ҩба Аԥсны, абас ибзианы еиҿкааны иҟоуп. Даара ҳгәырӷьоит иахьа, избан акәзар, абри актәи атурнир ауп, абри атурнир иҵегьы ибзианы иҟаҳҵарц ҳҭахуп, абри атурнир ҳаԥхьаҟа жәларбжьаратәи атурнир ахьӡҵаны иҟаҳҵар сҭахуп, насгьы хәыҷык ҳаццакшәа имҩаԥаҳгеит, избан акәзар, ҳаԥхьаҟа имҩаԥаҳгоит октиабр мза азыҳәан, убри аҟынтә еиҳа иҵегь ҳҽеиҿкааны, иҵегь ибзианы. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, А-Мобаил ҳацхраауеит, афедерациа ҳавагылоуп, национальный олимпийский комитет есымша ҳааигәара дгылоуп, абарҭ зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Атурнир аартраҟны иқәгылеит ансамбль «Абаза» акәашаҩцәа. Ацәҭаԥсарала еилкаахеит Аԥснытәи еизго акомандеи Донецкааи шеиԥыло актәи ахәмарраҟны. Асасцәеи аԥшәмацәеи дасу аиааиразы рхатә знеишьақәа азгәарҭоит. У нас в Донецке проводится небольшой чемпионат, именно Донецкая баскетбольная лига женская, и девчонки принимают в нем участие, но в разных командах. Вот мы объединились сейчас. Конечно, акцент делался на более молодых игроков и, ну, и на тех игроков, которые остались в пределах республики на данный момент. Это тоже немаловажный аспект. Вот приехали таким составом. Тренировок у нас не проводилось. Работали мы дистанционно, потому что очно видеть детей — это слишком опасно на данный момент на пределах нашей республики. Будем пробовать силы свои в вашем турнире. Других вариантов у нас нет. Главное — улыбки этих девочек, которые выехали из войны, которые здесь увидели снова баскетбол, потрогали мяч. Это хорошие эмоции, положительные. Кавказ ажәларқәа реиҩызара «Ахраҿа» агаразы аицлабра хәымш имҩаԥыслоит. Ф-командак рҟынтә иреиӷьхо алкаахоит афиналтә еиԥылараҿы. Аҭыԥҳацәа ргәы зырӷәӷәар зҭаху ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол иаҭаар рылшоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.